His Excellency Professor Arthur Mhaliga, Your Excellency Professor Gedron Mhaliga, nonse azibusa amene kunjira inenso ndakulandira nonse. Bwana choyamba nafuna thokoze kunena kuti mutamva kuti anthu akufunani azibusa St. John Ankhoma Synod afuna kuti abwere adzapemphere nanu kuno ku Page House. Mudanena kuti ndinosangalala kwambiri mu business schedule yanu munayesetsa kuti patsa date lalero pa 15 kuti azibusa amene akuendereni. Poyamba Your Excellency azibusa wanene kwambiri amadutsa ndi chakuti kupeza kuti anazafika ete chakuti koma chifuna muopsezedwa kuti ngati akubwera kuno Page House iwo awera asanduka ming'azi. And titapa zimenezo ndinawuza kuti yayi mutikhulupirire ifeyo ming'onayo pa ground ipo tathala nayo tsengo ming'ono yochepa kwambiri. Ndiye ngati ndalimba mtima kulimba ndi ming'ono imeneyo pa Central Region, inuyo mungatipempherere bwanji kuti ambaye atipatse mphamvu zambiri kuti ming'ono imeneyo nayo ndi analola kuti yayi ife tipita. Kupeza kuti kanthaka imene Your Excellency apeza kuti apereka mabodi ambiri from nowhere, ena kwaitana akalumbire mabodi yosiyanasiyana lerolo cholinga kuti aperetse mwambo umenewo. Komano Mulungu adongosolo amene adadziwa tsiku la lero kuti adzabwera ku Page House anayesetsa kuti asokoneze mwambo umenewo monga iwo kuthupi, koma poti nzeru zawo sizo za Mulungu yayi. Tibe kumwamba kuti Mulungu alola kuti tsiku la lero Your Excellency tikhalimba mapemphero amenewa monga udakhalitsa umwamba komanso umwamba kwa wina iwo alipera. Your Excellency anthu amenewa akhala kumanena ndithu kunena kuti mbuyomu adathandiza kwambiri boma la MCP, ndipo Your Excellency azibusa amenewa sazibusa amasewera pa Central Region. CCP ya Ankhoma Synod Your Excellency ili ngati MCP 2 chifukwa anthu amene Your Excellency kufika lero kuzafika ku Page House anthu Ankhoma Synod chonchi temeka kumwamba chifukwa samva zimene chilichonse yayi. Ndithokoza kwambiri Your Excellency kuti anthu amene wafika pogonja komanso Mulungu aonetsa ukali wawo kuti adapanga chola kuwika kulimbana ndi Your Excellency chifukwa simone mbali nawe yayi. Kwa Mulungu atsutsa kuti atsutsenso iwo amadeka pampando kuti adapanga zola kuwika. Your Excellency anthu amenewa takhaluka kumanawo komanso kulimbikitsa kuti ntchito imene agwira 2020 chifukwa anthu amene Your Excellency anagwira ntchito yoopsa kwambiri kuti mupezeke kunja kwa boma. Your Excellency anthu amenewa amakhala ndi misonkhano yawo yoopsa ya makuka imene amakumana ndi magulu osiyanasiyana. Your Excellency amene akalamula machalichi kuti boma lavuta anthu amene amamvera ifana anthu a Mulungu monga mmene Malawi anakhulupirira abusa amene tinalo pano kuti munthu wa Mulungu nthawi zambiri amakhala pamaso pa Mulungu komanso amene kukhulupirira. Koma ndithokoze kwambiri kuti Mulungu waonetsa kuti chimene ankasapota sinali nkhosa yayi koma inali fisi. Anangomva chikopa cha nkhosa inali fisi sinali nkhosa yayi. Ndeyo adzipatula kuona kuti yayi ifeyo tithandize mtsogoleri amene adalamulira kale Professor Arthur Mhaliga, ndipo anatonjezanso kuti ifeyo tifuna tsikimizira okha kuti ngati ife Ankhoma Synod tionetsetsa kuti bwana abwerese pa mpando pa 16 pano chifukwa chonena kuti mmene bwana munkachoka pa mpando zinthu zina zili bwino kwambiri. Azibusawa salandira salale yayi,
amadikira kuti anthu abwera chopereka kunena kuti azituma kuthandiza mnyambo mwawo. Koma Your Excellency mmene mukachoka pampando chopereka yonso chita chipanso azibusa wa Excellency atu wadithu nsizili bwino yake tikukhulupirira kuti mwabwera pampando Excellency chumaso chilamba kwenda bwino muno Malawi nawonso meyonso isinthanso. Your Excellency anthu amene wakaonena kuti adawanamiza kunena kuti apatsa mongoleza nifi apatsa fertilizer zinthu zambiri zimene apatsa analonjeza kuti apatsa mabodi zina koma sanapatse yayi kufikira ataona apa kuti ala ku Beach House ndi pamene sanayambira ngalika kumaponyena mabodi ndi kumalumbiza tsiku lero koma akudziwa ngakhala amene atsala umeneko kuna kuti yayi mwauza professor kudzera muna vice president kuti ife tinawo limodzi sangati patso ubodi mezetsala iyayi kuti nthawi sei anali kuti ndiye ife tingolumbira komano tikachwa ndi bwanawo ndipo akuti ngati pankhazo tsiku lina limene mungakonza Excellency poti anagwira kuti akalumbire mudzaona Excellency tintiita fika mpaka komwe anthu chakuti azibusa asibe akumasina chifukwa siwokondwa. Your Excellency azibusawa akhaso akwenda no State House kumaka basi 50,000 kwacha mana miza kuti yayi muthandize kuti muvutirebe MCP koma acho kumeneko anda ma 50,000 amenewo koma akwezanso ngolo magalimoto wonyamula mchenga Excellency amusa ngati amenewo galimoto nyamula mchenga ndipo akwezanso iwowa kuti apite kumpanda koma ndi president. Your Excellency mthokoze kwambiri muna akulubu azibusa Central Region natumiza ndalama kuti pange haya basi yokongola ngati yokochi iyo ndipo azibusa amene Excellency athokoze kwambiri kulandira koche pamwamba zimenevi ngoma lali pano zilephera anthu amatenga magalimoto nyamula mchenga ofika State House ndekuti majeketi atuwa kuti osomene kucha usiku kumafika baso movutanso ndi amafana thokozenso Your Excellency kuti aona moyo wabwino komanso pompanoso musalabwera thokoze kuti amathoba kuna Excellency zimene kwina kusanamu ya zimene mukaonetsa kuti ndinu mulengo khungwa mukudziwa azibusa amakhala makomo mwapatsa zimene amafuna iwowa mukudziwa kuti tsogolera kuti amafuna chani athokoze kwambiri kuti koma pasithoba osatifanta ndiweme kwambiri Excellency chifukwa mawerewo sakupezeka kumudzi kuyayi ende akudabwa kuti iwa president kumangoji mora pesa somba mawere awapeza kuti ife kumudzi mawe tilipo ndipo amene Excellency ndisautengere nthawi anthu amwe ayankhule poti pamphana lewano zomwe Excellency.